loko mehoibo vamatima lava kunimita zitwa rito ra wena ri kukurula ndzi tiyisa mbilu eka xitlangu xa wena ndzi kuma ku hisa hikuva wa tshama na mina a wu ndzi siya. Loko ndzhuti wu fika ku vumba ka vutomi ndzi tshama ndzi rhandza wena hosi ya mina. Ndzi humelela hi ku rhandza ka wena, ndzi pfuka hi matimba ku nga khatariseki ku tika, wa ndzi khoma hi voko. Ku va na wena ku ndzi tiyisa, ku ndzi pfukisa, ku ndzi hlayisa, rirhandzu ra wena ri ndzi tata hi kurhula. Loko vutomi byi tika, ku twala ku chava, ku vonakala ka wena ku ndzi endla ndzi pfuka. Loko ndzi rendzeriwa hi matimba ya misava